macie. Filip Szczeciński, Grappling Kraków oraz Gabriel Główka, Skierniewicki Klub Karate. Zapraszam na matę pierwszą. Uwaga, uwaga! Antoni Łoskot, Copacabana Warszawa. Ostatnia minuta, nastawienie się na macie czwartej. Antoni Łoskot, Copacabana Warszawa. Ostatnia minuta, nastawienie się na macie czwartej. Do osoby z numerem 5 zgłoszą się Marcin Zadarzyński, Złomiarz Team oraz Marcin Pisarski, RGC Wrocław. Do walki szykują się Piotr Stankiewicz, Berserker Stargard oraz Adam Gołus, Gołus Polska. Brawo, Krzyku! Bardzo ładnie.